Lunsing Teron pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Surjya Rongphar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Team Karbi Anglong pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. BJP pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. To pini dak Duarbagori constituency along election non kevangji, election, assembly election, MLA election along nanglitum ador kesonei avote pidong arjan along vote pi pen Surjya Rongphar akehai lapen ke Lunsing Teron akehai BJP a-candidate aphan ongdung avote pen pehai nang pu laso amei along nangkachetongdun, ilitum kachinghonnei, ning kachethenei lapen ke chu kedamtang tame alangli lamchak Parliament along pherere pin pen Prime Minister athengno, Home Minister athengno, lapen ke bang pharo phora, bang phlikre ra throksi, bang phlikre ra kethom MP athengno alangli hemprek nangpivek nangji Article 244A nangpichun ponvek nangji pu alangli Parliament along kejaidun abangphu, alangli Amar Tisso akehai MP, alangli kadokave Richard F Sinha alangli. Lapen alangli heno lam ta kalilang, alangli ke je private bill, hala tame alangli private bill ke bang pharo kethom phli bak do, laso private bill kipi. Laso angbong ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat lapen West Karbi Anglong kopailo, alangliphan ke Narendra Modi Prime Minister ke hukum kipi lapen Speaker aphan hala business of this along kethap pon agenda along phli-isi kapurilo kachingvaiji aphan. Hala alangli heno keplet. Sita Congress atum kachingvaiji avarsai pipedet, kachingvaiji avarsai paklem longledet. Lasi alangli kam abang kecheklemlo, private bill tame alangli keplet abangphu ke Amarsing Tisso akehai heno. Lapen ke ilitum along nangchetongdun party kachinghon ajoine pen, kosonsi Karbi Anglong monsam do pen kachingthur asai isi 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 pen kapichunji aphan alangli chu kedamtang ke MLA lo, sita MLA longledet sita, no ticket longledet sita, party ajoine pen alangli non nelitum along election campaign along nangchetongdun, ilitum along Dorsing Ronghang MLA akehai, alangli heno ilitum kadokave Richard F Sinha, lapen ke District amaiphu Roland Killing akehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun local MAC mate EM Richard Tokbi akehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun je Howraghat pen kachetoidun BJP a-candidate Lunsing Teron akehai, pen danglo dais along kedo MAC akehai atum, lapen board chairman Chomang Kro akehai pen chenglo, Ratul Teron, Raja Ingti akehai pen chenglo, dais along kedo man peng alui kedo-an, lapen ke neli kachinghonnei dak Duarbagori angkang along epo phoron, epei phoron, rong asar akehai atum, rong abasapi akehaipi atum, mekar kedo-an, lapen klengdun klengsarpo, sorkari gaonbura, church leaders atum, lapen dak chetong rapet kadokave jirpo jirpi, lapen Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, lapen Kisan Morcha kedo-an arat atum aphan puthot Lunsing Teron pen Surjya Rongphar advance kehai akardom pajirlo, kardom. Vote pivekji bo? Pivekpo ma? Pehaivekji ma? Pehaivekji pulote neli keklem chengji asai angdeng ke dak neli methang ta haladak Rongkhang 111 a-constituency along neliphan ta ticket nangpi. Lapen ke haladak ke neliphan ticket nangpi arni amatsi neliphan ke bang suri ingkoi sose armu cheje neliphan tovar along nangkanghon. Lapen ke neli Ke-file dam ahut tame bang 30,000 sose armu neliphan haladak manpeng mate nelong alanglitum alir acham nangpidun. Don mangli atum, haidet pen aphi along ta neli klemji ke Rongbonghat to Deithor kilometer ke 10 kilometer klemdetpo. Rongsali to Upper Rongsali kilometer ke ba tovar ta klemdetji. Lapen CPDM ke atovar keklembomlo, Deithor to Dolamara, Kohora, Malasi, Diring atovar keklemponbomlo. Lasi netum aphan lamchak nangpilo, Surjya Rongphar akehai pen Lunsing Teron akehai aphan. Lapen nelitum Chief Minister aphan pupo, la hini atovar ke lason ningkan angbong kechengji aphansi bor-iponpo pusi lamchak nangpilo. Chong-ibo, kata kata chong-ibo. Lasi, don mangli atum non ateng te dak kehaiji si pikoklo. Mohet Richard Tokbi akehai nangthanlo. Voters bang 18,000 purpo, 16 ba 15,000 purpo. Pini dak kachetong lok si, ilitum dak bang 13,000 bak sose armu ke ilitum chetonglo. Kali ma kalang don mangli atum? Lasi, laso angbong ke ilitum ansose alir acham nangkepir dunthu. Jirisong Rongphar APHLC organizing secretary Dwarka Bagori alangli tame je APHLC atum rat aphan kachobai. Mantun ke re-election puji. Mantun ke election do teta vote mane Bluetooth pen transfer puji. Mantun election do teta EVM machine chokche puji. Nonton ke keche kebi atum aphan alangtum amen ingthan aji pu. Non ke Congress pensi pajirpo. Do nabasi alangli Jirsong Rongphar ta pini bang 100 ra bang 70 armu chevansi pini Team Karbi Anglong mate BJP party along ilitum along klemrappet nangkuanglo. Kali ma kalang don ilitum? Atau aja dia. Lanta kalila. District Congress, Dunmai Phu Vice President, Chandan Patikar alangli ke dak Bokajan Town Committee ta Chairman barimlo. Alangli ke Karbi Anglong Bengali Homaj a Chairman lo. Alangli tame Congress pen chirisi pini BJP a party Team Karbi Anglong lo. Ilitum nang join lo don. Non nangtum niphai 29 arni vangji. Nangtum dak ke, halaso arni ke, Khristo aphan kekroi, penan do Palm Sunday. Halaso nangtum beda chok, sita, penan atum nang hadak dunpo, haladak tame, Congress pen, APHLC pangrumpet pen, bang 11,000 abangphu bangpi atum, Congress pen, APHLC chivo pen, Team Karbi Anglong mate, BJP party along nangdunpo. Ali salam nilong nanglelo. Don mari atum, ilitum chinghon nangji. Bible along ketok to, ne kithi ahut ke, nangle ne chethe nangdengdunnon. Mo, ne nang kithi ahut ke ne si nangchethe nangchingthumdunpo. Pensi ilitum chinghon nangji, kali ma kalang don mari atum? Ilitum kachesorsa, kacheputot, laso ajutang nangji ilitum pavir nangji. Don mangli atum, Richard Tokbi, MP akehai, ilitum, lapen ke, ilitum MLA Dorsing Ronghang, ko-an ma kipi kapajir, Lunsing Teron candidate akehai, ko-an ma kipi kapajir, nelitum ke, lahai abang ke social media along pipe. Bible along si kipu, je Matthew angdengpi 6 lapen angdengso 3 pen 4 along si ketoklo, ar-e kipi ahormu, arvi pachinili. Kali ma kalang don mari atum? Sita, Team Karbi Anglong BJP a party ke, nelitum ke kaike tame, keduk kelang rat aphan, karjap thipji aphan ke nelitum ke, nangtum along si do don mari atum. Pini Karbi Anglong atum, arat atum ta chini, je le hok hepinpin alam, rat aphan akoi kipi ta, hok hepinpin alam, social media press meet hangpo, rat aphan kapachethang ta alam, pini Karbi Anglong arat atum chinisi, halaso party pen chivo pen BJP a party along, mate Team Karbi Anglong klemrappet nangpo, arni van tame, asuri suri, along tin a constituency pen, ilitum party mate BJP a party along nangchepokdun. Don mangli atum, BJP a party ke, ilitum Bible ateng, katia ke nangkam, sita alar ke-oi ke, Hemphu Jisu akam. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum ke bang aphan alar hui-e. Katia hino kethenei akam, alar kehui ke Hemphu Jisu akam than atum. Don marli atum, ilitum jara sai angdeng le klemji pusita, jara kam le pichunji pusita ilitum, ilitum government kedo party alongsi dodo nangji. Pini Hemprek achiring klui pen kachesong, hala ta ilitum klemji pusita, ilitum kachingki kachethan, Mahatma Gandhi independent kapelong ason, ilitum chinilo, je ilitum violence pen kali, je hele kaman pen kali, itum kachingki kachethan pensi ilitum India ta independent kelong. Lason thotsi ilitum ta arnisi ke ilitum ta achiring klui pen kachesong, ningkan 40 sose Hemprek amen pen kethinang aphai dopiklo. Laso pirthe pen adai avepin pen kache-onang abangphu bangphi atum ta Hemprek amen pen kethinang kedolo. Lasi ilitum ingsamjin pen chingki chethanlo pulote, je Team Karbi Anglong ke kaita otthip, arnisi ke Hemprek ta longvekji don marli. Sita don marli, Hemprek longle ko sitame, char sem kedam atovar ta mesen pevan lok tik arlong nangji. Kali ma kali, Hemprek longle ko sitame, rong kerset ta, arong tin rong kerset tame long-et nangji lapen kedam kevang atovar along nangji. Kali ma kali don marli. Hemprek longle ko tame, Lokhimon aduan along kedam tame, pevar lok tame, mesen atovar dam nangji don marli. Ilitum lasonsi, ilitum klemponbom nangji. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok. Non nangtum theklongpo, je Congress ke sika throk, sika throksi, ilingsang adam nangji. Sita pini Narendra Modi vangdet pen ke sang ta akejoi inut pen lingpo, bang throksi dolo pen ling 15. La-an ta kalilang, Lumsing Teron, lapen ke neli, Surjya Rongphar lapen ke ilitum dak bang pho do, Doctor Habe, lapen Niso Terangpi, ilitum haidet te, Chief Minister aphan pupo Karbi Anglong kedo-an, ration card kedo-an aphan ke, sini lin, ingti lin, dali lin, jangthuli tare sita akejoi pen, acheklo tin nang bimot don akejoi pen. Lapen ke neli Chief Minister aphan tueda di puelo, 29 arni nangpangdakpon nangji. 10900 atum long-etlo, lapen ke netum bang pho aphan ta nangpehaipo, Karbi Anglong kedo-an aser herlo atum aphan ke 25000 pitu nangpo. Pasar bimar atum ke vote pipe te upai avelo, lahai pivekpo. Kali ma kali, kali ma kali, pivek kima pipe. Lapen ke nangtum aphan mathatha. Don marli atum, Orunodoi kelongverlo, akejoi pen. Sita, Orunodoi kelongle atum dolang pusitame, kapelong-etji aphan, nelitum a-team pen poriponpo pusi nangtum aphan langchak nangpilo don marli. Don marli atum, non nelitum matric pass, higher secondary pass atum. Voreng avarsai kelongle dopik. Matric pass po, higher secondary pass po. Je sakuri bakuri kelongle atum do. Lasi nelitum mathalo, central government pen, Industry and Commerce a-department pen MP Amarsing Tisso, alangli nangdun pen, nelitum chingvailo. Bang 20000 ariso ejang atum aphan voreng avarsai kipiponji aphan nelitum chesikponlo. Lapen ke kechengsi ke nelitum 7500 advertisement pilo. Lapen kedam kevang training pipo, sakuri kapilongji aphan ta training ta piji. Kedam kevang ta council pensi nangtum aphan nangpiponpo. Lapen ke training ke-en esek ta nelitum 90000 hala candidate ke appointment biar don marli. Don marli atum, la-an ta kalilang. Adet pen laso ningkan angbong, la 7500 pidet pen, interview pidet pen aphi, training pidet pen aphi, 12,500. 12,500 atum aphan ako training pi pen, 90000 ta pipo, lapen placement sakuri ta nelitum kipiponji aphan nangtum aphan kachini. Lasonsi nelitum Hemprek longle ko tame, LP school pen chenglo, ME school pen chenglo, high school pen chenglo, college pen chenglo, university an keklem ponji aphan nelitum bor-i ponbomlo don. Nangtum ahirjume nangpidunnon, nangtum nangcherap chetodunnon, nelitum kaita ahokpet atovar chedamji. Nangtum matha nangne, pini tin Karbi Anglong ke rat aphan pachobei be, ahokpet alam, CPDM ke atovar, neli TRG pusi di chatto bi election ahut tangdak ponlo, sita non atovar abang ke cheng ponbomlo. Kali ba kali don nelitum, lasi tin Karbi Anglong kaita puer, asele chaklo pulote, akli vekji sita, kisuman ase chek ke, der cheteti, ningkan isi pisigar klikli. Ningkan hini pisigar klikli, sita un-an kachingthang ase abang ke, jadi itum un-an ke ningkan isi angbong kakliji aphansi, kapetangji aphan, keklem ponji aphansi, itum bor-i ponbomsi lamchak bilo. Don bangli atum, rong asar kehai alam ta, mo MP kehai thanlo, neli lui dondelo, lui dundelo, ilitum, lasonsi Karbi Anglong kachingthurji aphan, isi isi pen, atui ahoi pen chenglo, pini nang amo, je Congress atum pibia, keklem kedam nangtum chiniji, pini, Congress atumsi, je alangtumsi keche kebi atum, kevang, je dak pen along kaprek kaprek kapechak ke, alangtum ke lake Congress arni pusi, West Karbi Anglong, Kheroni along punon, dak East Karbi Anglong, hala Uttar Borbil punon, lake Congress kachari ahutsi ba, Team Karbi Anglong ahut ke, nelitum ke lahai asai ingdeng keklem klem. Lapen Team Karbi Anglong, BJP a-government dote kaphi ke nelitum kaita pulo. Je 1951 pen aphrang kedo atum patona, aphi kevang atum aphan ke, Team Karbi Anglong non kevangji puke, chakche, lapen Team Klong ta, pithekthe don manglitum. Don manglitum, apor ta dolo, dilana ta, monit pholo ta ho, lasi non longni longthom, amei dolang, lasi nang nangtum aphan achiningri abang ke, lahai, mo pen neli kaningje, asai angdeng an, isi isi pen kapachunji aphan, nangtum ador keso nai, a-vote, mo niphai sirkep arni, je Pidong Arjan along vote pi pen, Lunsing Teron akehai lapen Surjya Rongphar aphan, ongdung a-vote pehaipo pu ningthesi, kadokave neli, puthot, advance kehai akardom pajirsi neli lamthe ta ingtung pulo. Bharat Mata Ki, Team Karbi Anglong, BJP, Zindabad. Lunsing Teron, Zindabad. Surjya Rongphar, Zindabad. Amarsing Tisso, Zindabad. Dorsing Ronghang, Zindabad. Roland Killing, Zindabad. Richard Tokbi, Zindabad. Doctor Tuliram Ronghang, Zindabad.